Omupulakeni kombinga nombinga owa tokelwa po tuu nawa konguloshi yesiku lyonena. Tuli metitano omasiku eli 20 nomasiku eli 5 gaFebruali omumvo 2022. Moprograma ohatu popi omunyasha nefimbo lopaife mono tuli mo natate Kauko Martin Uukunde. Tate Kauko mwa tokelwa po nawa? No tate omwa tokelwa po tuu. Twa tokelwa po nawa lela tate. Onombili nga. Yalo. Mwa kundana tshikano mesiku lonena kwetu. Ai hewa. Ombili ya Kristus omuli pamwe nayo. Lela lela ne. Kakele ngaa ne kuya kwetu mbeya gama kombinga ndjiya yo yoko Ukraine. Osho naana. Owaiko shapo onghundana twa kundaneka. Ohandi inekela kutya tu ya galikaneni natu galikaneni. Ohandi inekela kutya Omuwa te tu uvu oshilongo shi kale shina uuyuni u kale ngaa nee una ombili. Osho shili. Kalunga iha nyengwa kosha. Nandi ku pe ompito ethimbo otali endelele wu kunde omupulakeni nokupatulula oprograma yetu negalikano tate. Yalo, aye nandi kundile po omupwilikini monguloshi yonena. Kukunda ngoo nee keshe umwe oli vo Radio Channel 7 na va vewole eendjovo da tate Kalunga. Ohatu mu kundu ngoo nokudila moshilandopangelo. Tupopi ngoo nee kudila mo Radio Channel 7 Oshiwambo. Kundweni mini kwenye amushe medina la Jesus Kristus onamwenyo. Ou ta popi o tate Martin Kauko Ukunde. Nde mu kunda kudja ngoo nee komutima wange lela lela. Nomanga inatu ya kokule natu pule eenghono koshipala shatate Kalunga. Tate natu ku pandule natu ku hambelele, hatu fimaneke edina loye linene eli li dule omadina aeshe. Okuna eehamba nokwali kuna eehamba dimwe oda fya, ashike ove ohamba Jesus Kristus owa fya, ndele konima yomafiku eli atatu wa nyumuka okuulikila ounyuni kutya ove kushi ohamba yomounyuni ou. Ove Kalunga koshili, hatu ku pandula, tu ku hambelele, shaashi otu hole nonena. Ohatu ku ilikana Kalunga kefilonghenda, tu ilikane oprograma yetu, tu ilikane nomupwiikini keembinga neembinga. Kwata omutima womupwiikini keshe, tula mo omhepo iyapuki, kwatakanifa eemhepo davo nomhepo iyapuki. Uva fatulule moule, ndee to popi nafye Kalunga kefilonghenda. Tangi Jesus ohamba. Amen. Amen. Ewa, ai, omupulakeni oshigwana shili ngaa nengano otatu yi komesho noprograma yetu ndjika omunyasha nefimbo lopaife tate Martin nandi ku pa ashike ompito se tu vulu okukala twaya komesho. Yalo aye na ndi tokelife po ngoo nee natango omupwiikini ou ngoo nee opo teya poradio. Tuli moradio Channel 7 Oshiwambo. Ondi inekela ovapwilikini vahapu opo ngoo nee tave ya po poradio oshikando shotete naava veli ko Facebook tava landula ngoo nee opage ayo fye hatu sharinga opage opo ngoo nee onghundana yuudike penya naapenya ngaashi Omwene etu lombwela kutya natu yeni ounyuni aushe tukudife evangeli ou ta itavele ndele ta shashwa ta xupifwa ndee ou ina itavela ta pangulilwa mekano. Onghee elalakano okupwiikina nokulonga ndee nokupukulula opo ike oinima tai kala ili nawa shaashi efimbo otali tondoka lo otali endelele. Omupwilikini wange omuholike opo pamwe to tu landula oshikando eshi twa kala nokukwandjangela moprograma ei yomunyasha nefimbo lopaife. Tweenda ngoo nee mutwe omatitano eli eli etitano etine etine shapo. Ndinekela kutya twa kwandjangela kudja komesho kokule. Atu popi ngoo nekupukulula ovagundjuka nghee tuna okweenda mefimbo eli fye atu likwatakanifa neendjovo datate Kalunga shaashi kapuna sha hatu dulu okuninga kaatuna ohamba yeehamba adishe. Onda hala okulombwela omupwiikini opo pamwe opo ta landula oshikando shonena kutya etitano la dja ko hatu popi kombinga youyelele kutya Jesus ta lombwele ovanhu ile ta lombwele ovalongwa vaye kutya ose ouyelele wounyuni, onye ouyelele wounyuni, oshilando sha tungilwa kondudu nosho itashi wapa okuholama. Ose omongwa wedu eli. Onghee ngeenge omongwa tau kanifa eenghono itau dulu ali kutowalekwa nasha, hano otau kupulwa ashike ndele tau lyataulwa kovanhu. Fyeni atu italeni nee keshe apa tuli, keshe apa uli ouyelele woye nouyele vati ovanhu ava veli momilema va dule okumona oilonga yetu iwa vo va dule okufimaneka Kalunga tashi pitile mwaashi hatu ningi. Opo ngoo nee nda ndjadjukununa mo handi popi ngoo nee handi lombwele ovapwilikini kutya natu tale ouyelele wetu uyele ilonga keshe apa tuli tu shiive kutya fye ovakriste fye ovanhu vakalunga fye ounona vakalunga fye otwa hoololwa epata la hoololwa tuna oshilonga tuna ouyelele tau minikile ngeenge owa minikile ondinekela kutya ava veli momilema ndee tava mono oilonga yetu iwa tava kala nokufimaneka tate Kalunga. Kakele kwaasho onguloshi yonena hatu ka popya tuna oshipalanyolo osho ashike kakele kwaasho. Shaashi otu li ngoo koshi yaashi shetu ndee otu na ngoo nee eshi a tula po shili kwaashi twa tula po kutya eshi to kunu osho to ka teya. Eshi to kunu nena osho ngoo to teya mongula. Ombuto ei to kunu oyo ngoo to ka teya. Ngeenge owa kunu eenanga odo ngoo tadi ka mena. Ngeenge owa kunu omakwaava, omakwaava ngoo taa ka mena. Nongeenge owa kunu eendunga, eendandakusipa, tamu mene komilunga, kapuna vali shimwe tashi mene mo kaashishi osho wa kuna. Ndaleke tuleshe eendjovo tadi di muMateus ekapiteli etimulongo netitatu, Mateus 13, Mateus 13 ovelise hatu di ponhinhatu fiyo ponimugoi opo. Eno omupulakeni otatu yi komesho nomishangwa ngaashi ngaa nee tate Kauko a tumbula noshiwana watya ngaa nombibeli yoye nenge okafo se tu vulu kala twayeni komesho nomishangwa dhetweni. Yalo natu leshe Mateus kapiteli etimulongo netitatu ovelise onhinhatu fiyo onimugoi. Tadi ti ngoo nee oshipalanyolo otashi ti eyele lyomukuni. Eyele lyomukuni. Ohatu djeke ponhinhatu opo. Omukuni okwa kunu. Ngeenge owadi petameko ove ngoo petameko ove todi kwatele kumwe nowa Jesus okwali ngoo nee eli pefuta. Ongala ngoo nee novanhu ye talondo mowato takala omutumba mowato ovanhu tava ngudumanene veli pomunghulo wefuta apo. Onhinhatu otaiti nee oye okwe ya lombwele iinima oyindji momayele ati omukuni okwa kunu. Ano mokukuna kwe oombuto dhimwe odha gwile mondjila noondhila odheya etadhi shomona po. Dhimwe odha gwile poshipale pwaana evi olindji onkee odha mene mbalambala oshoka kapwali evi ele. Oshoka kapwali evi ele etango sho lya piti omimeno odha lembe naasho dhali dhaana omidhi dhaya muule odha ganya. Dhimwe odha gwile moongwena, oongwena shike, ihe dhimwe odha gwile mevi la dhimwe 100, dhimwe 60 nadhimwe 30. Ngoka ena omakutsi nuuveko, ngoka ena omakutsi nuuveko. Apa shapo tusheke okupopya ngaha ile ondjovo ei ndala pwiitana ouna nena. Ngeenge owayi pedu natango opo Jesus okwe kifatulula tafatulula alongwa taya pula kutya omolwashike Jesus Kristus tova lombwele momayele. Shike to lombwele ovanhu momayele? Jesus ta fatulula ne. Te va lombwele nee kutya edi da wila momamanya omitima adi da tya ngaha. Naadi da wila mondjila omitima adi da tya ngaha. Naadi da wila medu liwa ovanhu ava tava pwiikine eendjovo daKalunga ndee tava tula moilonga. Nena ondala nee kutano una nda tutale unene twaya mokati komushangwa ou. Omushangwa oo ndala nduuye mokule tupopye kutya epuko lovene ovanhu vamwe ovafatulula nee kutya Jesus oye ali takunu ombuto. Ashike kakele kwaasho Jesus aye kwali takunu ombuto okwali ke tapopya eyele lomukuni. Eyele lomukuni. Ondala nee kuyamo nga kutya ngeenge owatale ondjovo oyo nde twii mokule omukuni ye mwene omukuni oye kwali ena oupyakadi. Oupyakadi owomukuni. Shaashi ngeenge owatale ombuto eedjo da kunwa momadu a yooloka. Omukuni nee omukuni oye akuna ombuto eembuto shaashi oye ena okambale kombuto. Edu okuli wete ye mwene kutya apa opomamanya. Ndee takupula mombuto yaye. Maala okushiwete kutya okushiwete kutya omu omomamanya maala ota kunu ashike. Nokushiwete kutya amwe omondjila ndee omo ashike takupula ombuto yaye. Kushiwete kutya amwe omongwena nongwena ngeenge oyakamena otaikafininika oupyakadi wotete oo womukuni. Shoo osho nee oshipalanyole shongulu shonena handiti eshi tokunu osho ngoo tokateya. Ile apa tokunu opo ngoo tapu kudile oidjemo yaashi tokateya. Sho vene ondahala tutale apa ovagundjuka kutya eshi hatu longekida eenghalamwenyo detu okuya komesho natu tale apa hatu tula eembuto detu naashi hatu pulana naashi hatu tula moilonga meenghalamwenyo detu kutya ohatu pulana shike. Ngeenge otwa hala eteyo liwa mokukalamwenyo ongaashi nomukuni ena ombuto yaye. Omukuni nakale ena ombuto omukuni nakale ena ombuto nakale eshi apa takakuna. Ohaikakuna meengwena ile ohaikakuna momamanya ile ohaikakuna medu liwa ile ohaikakuna mondjila. Eshi tokunu osho tokateya. Iyaa apa ondahala nee okweeta ngaa kutya otuna oinima ihapu ihapu twapulana okuninga meenghalamwenyo. Voo ovagundjuka vamwe tava ende ashike veli momadilaadilo ashike okuya ashike eshi ashike etango talipiti yee takala ashike eshi kutya efimbo eli tuli otali endelele ngeenge ouna eedula dili omulongo meedula dili omulongo hamo tokala nongeenge ouna eedula 20 meedula 20 hamo tokala nongeenge ouna eedula 30 meedula 30 hamo tokala eedula hamo tolundulukamo. Shoo eshi andahala nee natango ndeetepo kutya kotoka ile nandi shitakuma handiti ngaa kutya don't spoil your tomorrow with what you are doing today. Ino efa efiku loye lomongula lidanenwe ile ulispoile kapena ou udite oshitya okuspoila ulispoile naashi toningi nena. Eshi toningi nena ino sheefa shispoile efiku loye lomongula. Ngaashi omukunyu oo eshi akakuna eyele nee ngeno hatu kufa ndishi eyele fyee hatu eta nee apa kutya keshe omunhu monghalamwenyo okuna ombuto takunu. Keshe eshi toningi monghalamwenyo eshi toningi nena oshina oidjemo yasho tashiya mongula. Oidjemo yaashi toningi nena otai dulu oidjemo kutya oidjemo yaashi toningi nena otaidi mongula. Ombuto ei tokunu nena otai mene mongula ndee neteyo otaliya monghedi inya. Ouweteko ngaho? Kutya eshi tokunu nena otashi dulu sheeta oupyakadi mefiku loye lomongula. Shoo osho nee handiti kutya ino efa efiku loye lonena lidanene lomongula ile lispoile efiku loye lomongula. Ngeenge oto hange omunhu ena nande eedula dili 30 ile ena eedula 20 maala pokukalapo kwaye natango ota dilaadila afa okaana kena eedula dili 10. Shoo osho nee uhange efimbo tali endelele ndee tohange omunhu ashike afika nande keedula dili 60 ngaashi kwali hatu popi kefiku lotete kutya okuna ovanhu vaya mepenzela omunhu apenzelwa ashike adja mefimbo lougundjuka ngoo omu ndee talongo ashike ondede ndee talongo ondede kutya nokwali ena oilonga iwa eshi takapenzelwa opo tatameke okukwata penya naapenya shaashi efimbo okwelidanena nale. Naasho nee ashike eta onghalamwenyo yomunhu ikale yatetulwa yo ikale inaiya keedula dokomesho shaashi efimbo eli lomugundjuka ohatu lidanene loo tali kaeta nee eteyo langhundipala monakwiiwa. Sho osho nee handiti kutya ngeenge otwa tale Jesus eshi tapopya apa muMateus kapitele 13 ovelise 3 Jesus ota popi eyele lomukuni akakuna akufa ombuto yaye tatameke okukuna. Maala omukuni ou momadilaadilo aye omo tete ngeno hatu tale nga Jesus okwe di fatulula edi fatulula maala fye ohatu di ete monguloshi yonena mefimbo letu lougundjuka amu kutya omukuni ou oyena oupyakadi kutya nee pamwe okwa kufa ombuto ineitala nawa ile okwa tameka okukuna shaashi okuna ombuto ombuto okwali ihapu ye okwa tameka kumbashu ina tala nee kutya omu omondjila handi kunu omu omomamanya handi kunu omu omeengwena handi kunu iidjemo yaashi taningi ina dilaadila kutya mongula ota kakala ena eteyo langhundipala. Sho osho uwete apa taku tumbulwa kuti ngeenge otwa lesha takuti mokuna omukuni okwa kunu ano mokukuna kwe oombuto dhimwe odha gwile mondjila noondhila odheya etadhi dhi shomonapo. Iidjemo nale oyo. Shaashi ina tala omukuni yee mwene oye ena uupyakadi pakufika ombuto yaye ye ta tameke okukuna. Ina tala ombuto itaishiwa ikukuna ombuto mondjila nande ngeno otaji kaapa keshe umwe okuna ombuto to i moteya mo mopato omo oto tameke to kunu osho. Kapuna eteyo wa teelela tali ya shaashi oto kunu poima pwa puka. Omukunyi ou oye a tupa ombedi monguloshi yonena. Sho osho nee handi ti kutya nena ali onda hala keshe umwe a dilaadile a tungile koshipalanyolo eshi nda eta po kutya eshi to kunu osho to ka teya. Keshe umwe okuna ombuto yaye, keshe umwe okuna eepulana doye ngomugundjuka, keshe umwe okuna omadilaadilo oye kutya onda hala ndi ka kale lyelye monakwiiwa. Ndidjemo yaashi to ningi nena otai dulu okuspoila onghalamwenyo yoye aishe. Ombuto yoye nee ito kunu oyo, wafa omukunyi ou ta kunu mondjila, beetele otadi ya tadi shomona po. Itandi di fatulula ngaashi Jesus edi fatulula, nonda hala ndi ete monghalamwenyo yetu yaagundjuka kutya osha nyika oshiponga okutameka eke una ombuto yoye to tameke eke to kunu keshe opo to kunu osha nyika oshiponga. Natu ye kovelise ya shikula ko ninano taku ti dhimwe odha gwile poshipale pwaana evi olindji onkee odha mene mbalambala shoka sho kaapwa li evi ele etango sho lya piti omimeno odha lembe naasho dhali dhaana omidhi dhaya muule odha ganya. Iidjemo oyo omukuni ta kufa ombuto yaye ndee tayi poshipale ndee ta tameke okuna puukukutu kapuna eshi puna. Ndjovo omuntu moshikwanyama otaiti okwa kuna momamanya. Oshinana. Kapuna sha. Puhe nedu lihapu. Ya. Ndele oda mena diva osheshi da li dihe nedu lihapu. Shaashi ngeenge ombuto oyi tuleke nande poshitaafula apa ndee tapu tilwa ikuumeya ombuto otai mene eke mala shaashi omidi kadina apa tadi kwatelele otadi lembe eke ngeenge okwa dja omutenya. Sho osho nee kutya natango niinima hatu ningi nena monghalamwenyo yetu to dilaadila to ti mo ai efimbo ndili na nawa otashi ende nawa ombuto oyo to kunu ngaho kutya nee pamwe omugundjuka okuli kosekondele ile pamwe okuli kofikola eli koshiputudilo shopombada eshi to ningi nena otashi dulu shispoile efiku loye lomongula. Sho osho handi ti kutya ino efa onena yoye ispoile omongula yoye shaashi omongula oina oshilonga. Iinima hatu ningi nena naikale ya determinilwe teikwatele po efiku letu lomongula. Shaashi omukunyi ou ngeno okwali akuna ike eembuto aike ngaashi tuka komesho kovelise ya shikulako ngeno okwali ike edi kuna ngaashi edi da kunwa medu liwa ti dhimwe odha gwile mongwena natango epuko lakula. Oongwena sho dha koko odha thiminike ihe dhimwe odha gwile mevi ewanawa nodha vala dhimwe olwethele dhimwe 60 nadhimwe olwomilongo nomilongo ndatu ngoka ena omakutsi nuuveko. Puko nale lomukuni. Omukuni keshe ngaashi pefimbo lodula apa ovanhu vena omapya kutya ukale una iilya ihapu yombuto una ombuto ihapu ito dulu okutameka to kunu. Kutya dimwe oda wila manuwa meengwena. Okuwetepo nawa nomukunyi okuwetepo kutya opuna ongwena. Otashamina ike. Ota kunu aike. Anu engwena eshi dakula oda fininika. Ombuto inai dula ali kuya komesho iyo ilya ngeenge okwa ita kunu ilya. Nei yali komesho ya fininikwa kongwena. Epuko nale. Shaela kutya keshe sha hatu ningi monghalamwenyo tala otuna eembuto dihapu hatu kunu. Eembuto dovene da fikamena po iinima ihapu hatu ningi monghalamwenyo. Ngane pamwe nande okuli iilonga omunhu ta longo ngaashi ngoo ndihole okuyandja oshiholelwa kutya opuna iilonga ihapu ovanhu kutya opuna iinima ihapu ovanhu hava ningi hava okuninga omapuko. Omunhu teya moVenduka ile teya moMbaye ile teya moSwakopo ile tai koLindili aka konga iilonga yaye. Mala mokukala ngeno kwoye wafa toongele ombuto yoye ukune ulye mongula. Mala okuna oofelende nookaume ava veli momunghulo woye taveyamo. Ngeenge owe va pitikile owatameka okukuna ombuto yoye keshe ike apa puna ovanhu. To kunu aike. Eteyo eli wa teelela olina okukala la nghundipala. Shaashi ava veya veli po avo tai kufininike. Ito dulu vali kuninga sha tashi kutwala komesho. Mbela opuna nee shoka ndina okuninga opo ndikotokele eembuto dhange opo ngaa nee ndika mone eteyo liwa nawa ondina okukotokela eembuto dhange ngiini? Shotete una okutala ombuto ei una kutya otai wapalele pedu lilipipo. Shaashi okuna ngoo eembuto ndishi nande okuli nendjene otuna otuna okalya otuna okashana otuna omalya natu yelekeke nombuto yoshili. So otuna iilya yaEgypt. Ya tala ombuto yoye kutya otai wapalele pedu lilipipo. Tala ombuto yoye kutya oto i kunu peni. Tete ove una okulongekida edu nombuto. Edu lovene ouna okulilongekida ngaashi twa kala tuna oomekulu mefimbo wali nai momafimbo aa opaife. Efimbo shawange ngoo looNovemba luka ile looKotoba, eeNovemba ngoo opo nooKotoba apo. Oto hange ovanhu veli momapya tava koola mo oifidi ile tava koola omafindenya iiyenguti inya ya kalamo. Ta koola, ta koola opo a longekide edu laye. Eshi teya okupulula edu ola yela nale. Naashi ta ka kuna ita dulu okutuwa keemhadi. Osho osho una okulongekida keshe eshi to ningi monghalamwenyo shoka to longo oshilonga nondunge ihe dhiladhila tango ngele otashi ku opalele. Shoka to longo oshilonga nondunge ihe dhiladhila tango otashi ku opalele. Apo onda hala kutya ngahelipi? Momadiladilo etu iinima aishe hatu ningi ngeenge ouna eedula dili 12 nandi tye nee nande okuli otundi 15 ino diladila ngaashi omunhu ena eedula dili 15. Diladila ngaashi omunhu ena eedula nale dili 20. Ngeenge ouli meedula dili 20 nasha, ino diladila ngaashi omunhu ena eedula 20. Diladila komesho ngaashi omunhu ena eedula 30. Naao eli meedula dili 30 nasha, ina diladila ngaashi eli meedula dili 30 nasha. Shaashi ngaho otai dulu di ku ekelemo ngaashi omunhu ta kunu ombuto. Aye, tuli noongadi ava. Mara ino diladila natango kutya keshe umwe okuna eifano laye lilile. Keshe umwe okuna omaano aye ilile. Keshe umwe okuna oshipewa shaye shilile. Keshe umwe okwa pewa shaye shi fike pwaashi a pewa. Keshe umwe okuna eedula adi ufilwa kombada yedu. Edi dange ngeenge otuna eedula di fike pamwe, okudja kwetu kokombada yedu itaku kala natango ku fike pamwe. Tashi dulika vo vamandi inene, ove natango uli kweedula 10. Omanga to diladila kutya aye otuli ko ngoo. Veendji kave ehama kulila. Osha nyika nee oshiponga okudiladila ngaashi ovanhu aveshe tava diladila. Kakele kwaasho omanga inatu ya ko komushangwa wa landulako, natu ye ike pwaado kuti ihe dhimwe odha gwile mevi ewanawa nodha vala nodha vala dhimwe 100, dhimwe 60 nadhimwe 30. Apa omukuni okwa kuna nee nawa. Eembuto da wila medu liwa. Nakuna eke ngaashi a dja konima kwinya ta kunuka, kwinya okwa kuna emapuko, koko a hepekela nokuli efimbo lihapu. Ndee dimwe oda wila medu liwa, ndee tadi mu dalele 100, dimwe 60 nadimwe 30. Sha hala kutya otu na nee okutala, ndee to kongo edu liwa. Keshe eshi to ningi diladila tete ngeenge oshe ku opalela. Shaashi efimbo lougundjuka ohali endelele neenghono adishe. Ohali monika lafa tali uli nawa, maala opuna apa to kiipa ombedi. Sho osho wanga aakulupe nootatekulu vahapu ta ti, ah, ando okwa li hakushunwe, keno okwa hakushunwa kefimbo lougundjuka, otu waleke to ningi ongeno maala oto mono eke to endele kodipo, ah, efimbo ndali mosikola amu. Efimbo ndali mongudu yaagundjuka mwatwiimbi twii keenanda. Eshi to longo hakana nokulonga nokuhakana nokweendelela. Shaashi efimbo eli uno li neke okafimbo kongaho. Nena ngeenge una eedula 20 nasha, monghedi inya kuna 20 nasha una eedula dili 30 nasha. Efimbo otali endelele neenghono adishe. Endelela okukuna medu liwa opo u indjipalelwe kwaashi to kunu. Opo u ilikolele eembuto tadi mene, ndee tadi ku dalele lwefele, do dimwe tadi ku dalele 60 nadimwe lwo 30. Tala kutya osha simana lela okupapatela efimbo, okulikwata Efimbo. nawa nawa. Natu leendelelepo. Oshikando shotete, edimbuluko etitano lotete okwa handi popya handi ti, okuna ovanhu vahapu, ootatekulu vahapu va mana po efimbo lavo. Manga vali mevenduka amu, vamwe vali ngoo tava longe keemina ako, veli ngoo keemina ako. Haku tiwa naa kala mokoni, namo venduka mune ngoo komboni omu. Ovanhu veli komo tava longo eke veli ke munduda amo hava kala eke opo veli ke mokomboni. Tava ka dana oupeko vavo, tava dana oudomino, tava dana shike. Mala momadiladilo kamu na sha shimwe kutya onandi ka ete uukumba. Vamwe ova ninga keembwiti. Omunhu ile mwene 20 nasha. Nakadjemo eshi sha penzelwa kuti efimbo la pwako, owanifa eedula dili 60. Inda kuumbo leni. Weteko ngaho? Iinima ine ivali, iinima ya ndala ne twikompe pokulongela Kalunga nopiinima yonghalamwenyo eke mokukalamwenyo kwetu. Efimbo oto dulu okulimana po naave mwene wilimanene po miinima younyuni ngoo yokulonga ike nande umbo lambuleni. Ndee natango oto dulu okulimana po ngeenge to diladila oto kunwa ike momamanya, oto dulu natango ulimane po, to limane po nomokulongela Kalunga. Efelende edi una tadi ku tungu. Nombuto ei una oto kunwa ike momamanya. Omunhu ta, ndi hole okulombwela aagundjuka kutya Natu taleni ngoo kutya nande ngeno esala lyomuntu ilongo oho ilongo efimbo lifike peni, ndee mokuhalakana po ihalakana po efimbo lifike peni, ohashi etwa koshike, oho kunu peni, oshike hashi eta ombuto yoye ihalakanepo ike, ombuto yoye uilongekide okudja kefiku lotete lomwedi ngaashi nenena samane olidengapo nokuna ekaume kange naapenya opuna okaume kange. Tala ombuto yoye wongelayo kudja mefiku lotete lomwedi ndee fiyo papa wamona oshimaliwa shoye, ombuto yoyo ne unayo ili koakaunda yoyo imanenepo peni, tokunu peni, peni opo tokunu, momamanya, meengwena, omondjila ile omedu liwa, otai ku etele eteyo lashike, shike tolikolamo. Natango ohandi shi eta apa kuna iinima ihapu, ndapopya iinima ili ivali, kutya otuna iinima ike yopambela nande ngeno ushakashaka vetu ava hatu mono ohatu vakunu peni nohatu likolapo shike opo hatu kunu. Fye hatuya natango kombinga yokulongela Kalunga, efimbo eke lovene eli hatu mono olina oshilonga koshipala shaKalunga, ola tya sha. Ondjovo twalesha lili maEfeso oshikapiteli oshititano otai popi tai ti anuwa natu dilaadile kutya Kalunga okwa hala tu ninge shike. Penda hatu dilaadila kutya mefimbo eli ugundjuka Kalunga okwa hala tu ninge shike. Inatu enda ike shaashi efiku aike nena leyako evili alyeti lyo24 ombuto oyo efimbo ike loovene liuna keshe omunute toepifa ombuto toepifa ngaho eshi tokunu osho tokateya, eshi tokahaluka uli medu lili kwi ilo efimbo omwene ifana madina ifanwa asho kutya nee owasa uli peni, kutya nee owasa eedula dilipipo, eshi tohangika nasho meke osho ngoo tokapangulwa nasho. Kutya inatu ende hatu dilaadila tuti mutu aye efimbo liko natango lawana tulongeleni tate Kalunga tu endelele nokupapata efimbo minima aishe, kutya nee opambelela minima eke yoovene yokulongekida onghalamwenyo yoovene, ilo pamwe okwiilongekidila efiku luukulunhu, ilo pamwe okwiilongekidila efiku lomwene te efimbo na inatu liyepifa, eshi tokunu osho tokateya. Amen. Ewa pulakeni kombinga nombinga ndjino Channel 7 Oshiwambo Radio ejingi kwatakanifi yovakriste aveshe, tulandula ko Facebook, we are live kuza mono twendele pamwe natse noprograma omunyasha nefimbo lopaife ndjono ewija tate Martin Kauko Uukunde notetupe oprograma ndjika esiku lyashugunina esiku lyonena lya February etitano. Nandikupa omito tate Uukunde omolwethimbo ndyono hali endelele shaashi omapulo mano tuga nalelo twala okuuvalela oshindji nge tashi kangane unene tuko shipalanyole shino oshiwanawa shino kutya eshi tokunu osho toteya, shakutya oshipalanyole shakwata amwatata oyendji nangaye nda kwatelwamo notwala tuuva oshindji shindji nge tashi keya ma shaashi nge watala ethimbo limwe ne nge otoshi yeleke nethimbo lyopaife ne nenge nditye noprograma ndjino nyasha nethimbo lopaife otwaadha omuntu tokunika ombuto ngaashi totupopi kutya otwa pumbwa okukotoka nge omuntu totala kutya oto kunu peni, thimbo limwe oto kunu ombuto tokunu ombuto toholele nchinda nenge toholele friend yoye nenge toholele kuume koye, shanika natango oshiponga. Shanyika oshiponga. Natu tale ko Korinto votete oshikapiteli oshitimulongo nayimwe hano, Korinto votete oshikapiteli ai 13 overisi 11 ya Korinto oshikapiteli Korinto votete oshikapiteli 13 ketameko kunya odadjako ngono oshipalanyolo tashi ti ohole, ndee ndahala tukufe moverisi 11 taiti kame sho ndali okanona onda popi nda dhilaadhila nonda yeleke pakanona, ihe sho nda ningi omukuluntu onda etha ayihe yopakanona. Weteko verse ndahala tukufe moyo. Owati kutya Korinto yotango onopolo ningapi? 13 verse 11. Tukufamwe ko verse 11 yo ngaho. Paulus ata popya unga tati eshi ali okaana okwa dilaadila ngaashi okaana, ndee ta yeleke iinima aishe ngaashi okaana, ndee ta ende ngaashi okaana. Weteko ngaho? Ndee anuwa eshi akula okwa efa eendunge dopaunona ndee ta tameke okudilaadila ngaashi omukulunhu. Tuleshemo natango tadi ti ngame sho ndali okanona onda popi nda dhilaadhila nonda yeleke pakanona, ihe sho nda ningi omukuluntu onda etha ayihe yopakanona, aishe yopaunona onde yi efa. Ngaa tupopi kaagundjuka ndishi ndala naanu tudje momadiladilo mundji osho handi ti ombuto ngenge tokunu ombuto yoye owapa oweta noshiholelwa shiwa kutya ovanhu vamwe atala ike shaashi kutya nshinda shayo ota kunu. Ye naye ota tameke okukuna. Fimbo limwe kali shi efimbo lokukuna. Maala owa mona ashike mukweni ta umbwa ashike pamwe okuli mepya ashike nande okuli ta umbwa afa ta kunu. Ove owa ka tala ombuto meumbo osho. Pamadiladilo nee itatu popi momapya, ohatu popi ashike oinima yopanghalafano. Owa tameka naave okuumba osho. Oto kunu mala mukweni mbodo kweke ta kunu momhepo, ta yeleke kafa ta kunu, ove owa ka tala ombuto meumbo wa tameka okukuna. Efimbo kali shi lodula. Eedila ngeenge odeya mepya kutya nee nande edu nali kale liwa ndee efimbo kali shi lodula. Nedu ngeenge lovene inali longekidwa, inali pululwa, inali patelwa, ombuto opo to kunu otai eke tai shomonwa po keedila. Pamadiladilo apo onda hala ndi patulule omadiladilo omupwiikini nomugundjuka kutya ngaashi Paulus ta popi apa ta ti eshi a li okaana okwa diladila ngaashi okaana. Ndee ta yeleke oinima aishe ngaashi okaana. Ndee ta ende ngaashi okaana. Mala eshi a ninga omukulunhu hano okwa efa aishe yopakanona ndee ta tameke okweenda ngaashi omukulunhu. Kokutya eendunge dokuunona natu di efeni agundjuka. Kuunona omunhu oto ende ashike omunhu ngeenge okaana ngeenge okena oluhepo ngeenge kafya ondjala. Ngeenge meumbo kamuna sha oikulya fiku olo ngeenge inaka lya opo ashike kena oluhepo. Yaka diladila sha kena sha efiku lomongula nako okafa ashike okadila. Otu na mo ipyakidila ndishi anuwa nefiku lomongula. Vo ihava ende nee venako nasho ounona otaka danauka ashike etuwa dako doidalate. Taka tondoka okatoma kwali kutya ounona nye inamu tondoka momutenya pakanona apa. Ovanhu vamwe nee opuna oinima yati oh, ndee ngadji okwiisha omaukulunhu ye. Kaana vo okwiisha omaukulunhu. Efa numba atameke okwidilaadila ngaashi omaukulunhu. Ai Paulus winya. Okwiisha omaukulunhu oye atutya mbolokota oo. Oinima yaye enda nawa ile oha ende ta dilaadila oh, kaana okwiisha omaukulunhu. Ota dilaadila afa Paulus. Tati ondiitala. Mefimbo eshi nda li okaana ohai dilaadila ngaashi okaana. Handi yeleke iinima aishe ngaashi okaana. Ndee handi ende ndafa okaana. Sho osho uwete apa handi etele omugundjuka kutya ngeenge ouna eedula dili 20, tameka okudilaadila ngaashi omunhu ena eedula 30. Nongeenge ouna eedula 30, twala onghalamwenyo ifindikila oshinano komesho, to ende to dilaadila paukulunhu. Kalunga okwa hala tu ninge shike meenghalamwenyo detu? Ino dilaadila ngaashi omukunyu ou ta popiwa kuJesus ou. Jesus ina ya mokati komushangwa ou. Ndokwa eta po ekele. Maala ngeno okuundjadjukunitha tya mukuni ou kakwali ta dilaadila nawa, okwa dilaadila pakanona. Okaana ngeenge oweka pa ombuto, nduka kune mumati wange. Oshili oto pwiikinene nale. Nomaxwixi oo ngeenge odula ya loko, tala ashike moinenga omo. Oshinenga ngeenge sha mene nokudja kapu na topoko kutya ile imwe nekali li ngaha. Shaashi omunhu ota dilaadila pakanona. Nota kunu pakanona. Kutya nee omondjila, ta kunu pakanona. Kutya nee omomamanya, ta kunu pakanona. Nomeeshosholo, pakanona. Kutya nee omoteya, okanona otaka ku pula ashike eembuto. Sha yela nokutya ombuto ei una ei yefimbo eli tuna lokulongela Kalunga, olokupula nonghalamwenyo. Kuna ngaashi omukulunhu. Longekida edu loye omu to kunu. Efiku lomongula oli na oshilonga li dulife eli lonena. Oshinima eshi to longo nena, oshi na oidjemo ii. Ngeenge owa longo nawa nena, ngeenge owa pulana nawa nena, nongeenge owa kunu nawa nena, efiku loye lomongula oto ka lya eteyo liwa ile oto ka teya nawa. Shaashi owa kuna nawa. Nopedu apa wa kuna opawa. Mala ngeenge owa kunu ashike ngahenya, as long as ovanhu tava kunu, oto ka iyetela oshiponga. Osho naana. Kutya nee okukuna, okukuna okuli minima ihapu. Ngaashi twa popya apa oshiholelwa kutya owa mona ashike kaume koye ta kunu, owa mona ashike ovanhu tava nu, owa mona ashike ovanhu tava lande eetuwa, owa mona ashike ovanhu tava i kiilonga, maala kushi kutya otava ka tala ko shike. Shoka to longo shilonga nondunge, ihe dhilaadhila tango ngele otashi ku opalele. Eshi shina oshilonga oko kwa hatu i, ndee hanena. Onena kaina oshilonga. Eshi shina oshilonga oshike hatu ningi nena. Maala oidjemo yaashi hatu ningi oili mongula. Amen. Pamwe Osho naana ai omanga tatu i nokeimbilo omupulakeni kombinga nombinga na nditye ashike tate Martin ne tu lombwele kutya konima yeimbilo otatu ka tala mo meevelise dini po. Opo ike natango hatu ya povelise oyo opo ngoo twa li opo ya Ovakorinto votete oshikapito oshimulongo noshitatu, ovelise 11. Ngeenge pamwe oto dulu omupwilikini manga to ende pamwe nomusic, ove oto i nee komesho natango nomushangwa. Tulikeni koilonga yaye Eshi wakuna osho toteya. Tulikeni komwene, tulikeni koilonga yaye. Eno, Eshi wakuna osho toteya. eumbo Tini kalunga lotsamukuna muliumwe tamutewa Eshi wakuna osho toteya. Eumbo lotini kalunga, tamuliwa oitamukutwa. Eshi wakuna osho toteya. Ovapopi voipupulu, elaka lavo Avalia jenyo nauko Eshi wakuna osho toteya. nongenge ino Notulika mwameme Nongenge ino wanifanya Eshi wakuna osho toteya. Nongenge ino tulika mameme Nongenge ino wanifanya Katsa. Eshi wakuna osho toteya. Evangeli, vame velipila mena, vame velipilikina ndele. Eshiwa Eno mupulakini wati kutya eshi wakuna osho toteya. Eshi wakuna osho toteya Ewilila lya tate Hendrik Megameno Shiwagala kaangalo kamwe kawanawa notaka opalele oprograma yetu ndjika noshipalanyo shono shesiku lyonena nandi gandja ashike omito ku tate Martin Kaukukunde. Pulakini tate kutya umwe opo omwatate opo ya poradio ndo okwa longa nekuuva kutya otwa tamekele me scripture nga nemo dinipo omanga inatu ya komesho. Yalo aye o overise twalesha o scripture ilo ondjovo itwalesha teto yadja muMateus oshikapitelo oshitilongo noshititatu. Mateus 13 verse 3 fiyo 9. Atulesha Akorinto votete shipara kutya verse 10 no Akorinto votete oshikapitelo oshitilongo noshititatu natango verse 11. Ondala ike kueta apa tujadjukunune ndishatupopya eshi wakuna osho tokateya. Ondala kueta apa ndilombwele omupulikini kutya ngaashi nee ndatulapo oshipalanyolo kutya eshi tokunu ilo eshi wakuna osho tokateya. Ame andi etapo natango eshi kutya ino efa efiku loye lonena, ino efa onena yoye ispoile omongula yoye. Popo nee ndahala kudenga omufindo paife opo manga ominuti inadi pwako. Kokutya iidjemo iinima yatulongo nena oina oidjemo iwa mongula ilo ina oidjemo ii mongula. Mona kuiwe komutwafinda. Okuna unene ngenge otuna omalutu aa tae tu hongaula, ta hongaula ilo ta ninga epyala. Okuhongaula moshikwanyama. Hongolola. Kuhongolola. Olutu lomunhu ilo nande etepo kutya monghalamwenyo omunhu okuna eenghalamwenyo yaye otai pangelwa koinima ili ivali, okuna olutu okuna omhepo. Andi yelekene ngaa kutya owafa ike una uumbwa veli vavali veli meumbo. Okambwa aka wape nawa ndee taka kuta ohaka tanaukilepo kakwao ndee taka lipo kakwao ilo taka nangeke kakwao. Aka ngoo wamono kamwe shike wamono kambwa kananga meumbo ndo velimo vavali. Vwali ikulya ngoo ngeno ya faafana ilo imwe aike ilo ikulya ya wana ndee tohanga ikulya ilo tohanga okambwa ako kananga kedulike kukakwao. Shaela kutya opuna kamwe hakalipo ikulya akakwao. Olutu ohali dulu okuhongoula onghalamwenyo yomunhu ndee tatameke okulonga iinima yopalutu. Ndee omhepo yaye taikala ya nanga ndi ya diladila iinima yopaukalunga. Ye ngeenge okwa kala eli muukalunga yadja eendjovo dakalunga, omhepo yaye ohai yada eenghono ndee tai tanaukile polutu ndee olutu yadula okukala neenghono. Ngeenge olutu otali hongoula, omhepo yakalunga ili meni monghalamwenyo yomunhu otai hanyene olutu kutya hei, ame kandi shi nomunyuni omo ndukukalunga. Sho osho wahangene kutya ngenge omunhu okwa kala eli molutu eli eke onghalamwenyo yaye taiwilikwa kombelela, ombelela otai pula ndahala kukolwa ndee otatwala akakolwa, ndahala kulya oikulya ei naashi naashi osho ndahala kulya, ndahala oluhondelo otatwala likahondele, ndahala kushinda ndee otatwala kulushindwe. Eembuto daye odo takunu odo. Monakwiiwa nee omutai omuna oidjemo yasha hatu ningi nena. Eshi sheetwa ngeenge osheetwa kolutu, oidjemo oike yolutu taiholoka mongula. Oidjemo yombelela youlunde. Ngeenge omhepo yoye iyadi eenghono, olutu loye ihali kala lina eenghono dasha. Kutya oweende poima punasha omakapitelilo omakwashike, ounyuni uyadi tauli nawa. Ihokukuka vi, ihokukuma vi, ihombadapala vi, ihofuuka koinima younyuni shaashi onghalamwenyo iyadi eendjovo daKalunga. Onda hala nee eenghalamwenyo detu tudifinde ndele hatu dikunu, hatu kunu eendjovo daKalunga meni meenghalamwenyo detu. Keshe apa hatu ende, ohatu ende tuli meenghono daKalunga, itatu ende vali tuli meenghono dombelela. Ombelela oiwilikwa kombelela ndee taiwilikwa koulunde ndee tailongo ngaashi yahala shaashi oyo kedoko. Oshinima shakula ndahala okweetapo eshi kutya otuna oulunde. Jesus otati ileni kwaame amushe ava mwalonga nomwalolokifwa, ame ohandi mupe etulumuko. Eeno oshoshili tati omatimba eni nande naatilyane afa ohonde, ohandi ayeleke ndee taayeleke afa omayegele gomongwa, nande naanuwa naakala alaula afa omadolombi otaayelekwa. Ashike there is consequences of sins that will not disappear. Unene kolutu ngeenge eshi hatu ningi keenghalamwenyo detu, olutu tuu ngee welilongifa oulunde nena oto dulu okwiidilulula. Nilombwele komugundjuka kutya neepekavi nokuna eembuto doye moinima yapuka, nokumana po eembuto doye udikune meendjila nomiinima aishe yomounyuni ou kapa kapuna edu liwa. Yeeno oto dulu okwiidilulula mongula ndee okuna ee-consequences dimwe ihadi dulu okudimwapo. Owiidilulula shili, todalululwa, toningi okaana kaKalunga. Mala remember, okuna oinima ei todulu okuninga konghalamwenyo ei itai dulu vali okudjapo. Niikulupeke oshiholelwa kutya ngeenge onda tameka apa paife handi kunu ashike, handi kufa nande ombele handi tameke okudipaya ovanhu, ombuto handi kunu ngaho. Handi nande omodolongo, handi dimo. Okudjamo kwange tai dulika kepangelo, handi dulu aipewa obail ilo handi diminwa pamwe kakwali nande okuli nda nda ndeshiningila nande owina ilo pamwe ndai ndeshiningila owina. Okudjamo kwange kepangelo kina kwalyo kakuna shalyo keisayo. Mala okweenda moshiwana ovanhu otava dulu okudilaadila taati oh ai itandi dulu okukala pamwe nao shaashi osho eli ngaho. Kakele kwaashi ondaleke ndikulimite, okuna ovanhu ava vaninga omapuko mokwahashiwa taa shingwa komutondi Satana. Inavuuda eshi handi popi nena. Ndee ouudite eshi handi popi nena, ikeelele okukuna eembuto doye poima pwapuka shaashi itadi mene nongeenge oda mene itadi mene duukilila, otadi mene eke dilipo ngaho ove owedi manala posho. Okuna ee-consequences ile okuna oinima aayo oulunde taudimwapo, maala okuna oidjemo imwe itai dulu okudimwapo. Udite kutya onda hala kutya ngahelipi? Oshinana. Ondina oshivadje eshi handi shendulula natango, ohaidenge pomufindo opo. Oshivadje eshi ame mwene ndeshininga, ina tuwa koshiti, ndakufa eke oshihati ndeshi momundilo, handi file ouyeya apa, ndandi teleke poshihati, ndandipi. Paife ngaha ndafya ohoni koshinima osho. Kapuna ou eshiwete maala ame mwene ndafya ohoni. Ame mwene ndafya ohoni. Maala eshi ndidilula, ilo ondinapo emutatu limwe lili pombuda apa. Weteko? Handi kupe ike oshiholelwa, oinima ngoo yanafangwa, maala okuna oinima, okuna nande okuli efimbo ike tolimanapo ike ngaha loovene monghalamwenyo noinima yongaho. Maala ovanhu mo-society nomomudingonoko eshi vekutala kwaashi toningi nena ombuto yoye apa weikuna. Monghedi inya nande okukala tapu hoololwa, aye tuhoololeni kansela, tuhoololeni governor. Ovanhu ovene koshinima shinya ovene ko-mentality kutya oh nombao owidilulula maala otashi dulika oinima yoye ilo efimbo lolo ike twidilula maala konima aku shaashi efimbo lo weli nyateka nale niinima imwe. Nikupe koshiholelwa kutya momahoololo ike adjako, handi yandje koshiholelwa. Omuna ovanhu vamwe kwali vahoololwa vaninge ookansela, maala molwa oukwatya waye wonghela, omunhu umwe okwali ena iikodongo yeengodi avaka eengodi edi vaka keetyaatyela nosho nosho. Maala shaashi paife oye ike elipo ta dulu okuhoololwa, ovanhu nande naakale vahala, vamwe otaati no okwali talandulwa onghela avaka eengodi daanhu. Ombuto ei akuna, oye mwene akuna medu lapuka shaashi ina udifilwa. Ndava handi udifile nena ava handi lombwelele aagundjuka, take care of your today so that your today will take care of your tomorrow. Onena yoye Ifila oshimwiyu. Ikwata nawa. Mbilika. Ino ya komesho naashi kwa ito diladila okuninga shapuka. Shaashi tashi shi ku etele oidjemo ya puka mongula. Osho naana. Ai, osho ngaa nee shili ngaa nee ngano omupulakeni kombinga nombinga ndati kutya otu landula ko Facebook Channel 7 Oshiwambo nosho ngaa nee epandja la Tate Martin Kaukukunde naye okuli wo ko Facebook okuza mono oto endele pamwe natse live. Otuli moprograma onyasha nefimbo lopaife Tate Kaukukunde ote tu pelela etsomukumo nelondodho onkene tuna okukala twa ninga aantu awanawa nenge tu tu tukale twa kalikola nokuteya eembuto nenge tuteye iizemo mbyono iiwanawa komongula noko future no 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 nanche ne shashimano ondala mano ndete pepulo mano kutya ne tate Kauko ngaashi oshitumbula ngano mokukuna eembuto tushiyelekene pethimbo longashingeyi otandi vulu mbela okukala ndi kuna eembuto tandi dhiladhila nanti tandi dhiladhila nga ne nanti nga oluvalo lwandje nenge ofamili yandje. Oh. Oye tushitwa. Iinima ayi hatu popya apa noshitwa asho. Osho ndanga ndahala kulandulifako. Tudiladileni. Tudiladileni. Shaashi ndishi kutya keshe mugundjuka ngenge kuna kaana nena. Mongula, mongelinya modula teiya. Kona kuiwa. Otoka ninga omumeme wahombolwa ilo omutate toka hombolwa. Okuna ovadali vamwe, paife ngaa opuna ovadali vamwe kave ko nasha neembuto edi tava kunu. Kutya no movana vavo muunona ike. Kutya omeme adala okaana kaye ilo ena okaana kaye ilo ena ounona vaye. Omudjalo waye oto dulu okukala uli po ike ngaho. Keshi ngeenge ombuto ei takunu otei kunu muunona omu ndee otei kamena. Monghedi asho omadiladilo oye taa ka shendja afa aPaulus, tati eshi ndali okaana okwa handi diladila ngaashi okaana. Eshi ngoo toka shendja oto ka mona ounona tava djala iipolopolo. Ove shaashi owa shendja kushi ito diladila ali paunona. Ito diladila ali kutya ombuto ei yokudjala eebwila nokudjala iipolopolo ove weikunamo mounona. Katya kaana ave ho djala iipolopolo. Ongo okaulwa ngoo kokaana kutya meme owa dimbwa. Tala omafano yaa. Tala omafano aa oko Facebook aa wali watula kwa uli muutamutu yasha. Uli muunima ava muupikini. Ombuto ei tokunu oina oshidjemo shii mongula. Unene tuu komaludalo etu shanyika oshiponga neenghono adishe. Tukwatelipo ounona vetu, tukwatelipo ogeneration ei tai keya. Oteko nande mama nduudife evangeli ndi mongeleka handi udifa evangeli. Ohandi kendabala okukwatela po oshiwana eshi shokomongula. Itala alike ovanhu ava tufike pamwe navo. Itala alike aakulunhu. Shaashi ogeneration ei ili komesho younona vetu ava tuna. Oshili ngeenge inatu ikunina ombuto yoshili. Twikune tushi kutya hatu kunu eembuto dounona taa ka kalako ngeenge twafiko. Evangeli loshili eli tali kuudifwa vali. Ngeenge otu udifa oshiyeka ike hatu udifa ike oinima yamakasha. Ounona vetu ava twa dala evangeli lavo tali ka kala lili ngahelipi? Okukala kwoye ike ngeenge omugundjuka uli po ovanhu vamwe ovena nanditye nande okuli otuna ouna ounona kutya nee omugundjuka ike ilo ndisho ndapopya ndatopola apa kutya opuna ovanhu vamwe vamona efilonghenda ngoo lokuya meehombo nande okuli eleke meedula 21 inaya keedula 40. Ugundjuka ame ondiutetula kutya ngeenge owadi meedula 40 kuka komesho ya ugundjuka ngaho oufiyapo. Mala ngeenge omuli omu natango otai dulika umwe una ounona voye Kalunga ekuyambeka kala una ohombo yoye. Iinima itamu ningi meumbo leni nomusamane woye ngomugundjuka natango uli mefimbo omo. Ombuto ei to ningi ngeenge pamwe otamu idenge ilo pamwe otamu ningi iinima ii ilo otamu ituku ilo pamwe ihamu i kongeleka. Ombuto to kunu movana voye monghedi inya mongula eshi to ka kulupa ounona kongeleka itaiko shaashi ngeenge oka tokelwa kokamba ounona navo mongula otaka tokelwa kokamba shaashi oyo ombuto wakuna meumbo leni. Eshi wakuna osho to Eshi to ka teya. eshi to kunu osho to ka teya. Ngeenge omatukano ngeenge omugundjuka uneke omatukano kutya nee pamwe oanti ove oifanwa ka anti ndishi opuna ouanti paife vashona kutya okena 18. Anti numba numba, anti numba numba, anti numba numba, anti Sisilia, anti Nangula, anti Lielieli. Eshi ngoo ho kala nuunisa voye ilo nuunefi voye meumbo. Oiko ombuto watela ika kale mo future younona. Toya meumbo, nga pamwe wakolwa, pamwe oto tukana, lo to longo eshi to longo, momesho ounona. Ombuto oyo wakunayo oike tai kamena munona. Take care of your today so that your today will take care of your tomorrow. Tukotokeni iinima hatu ningi oina onakuyiwa ii. Oina shi tashi ti monakuyiwa. Ngeenge oto kunu nai. Monghalamwenyo eke munya toi. Eshike to kakendabala okupukulula unona. Unonange. Oshike muli ngaho vakwe. Okana otaka dulu okudimbulukifa iinima iwa wali wa ningi konima. Kakele kwaasho, tukendabale yokuwapaleka. Tutuliko full stop neembuto tudi tukuneni apa puna okukunwa. Tuyeni kongeleka. Tuyeni kiigongi yaagundjuka. Tutamekeni okuimba omaimbilo opamepo. Tutamekeni okuhokololafana omapisalom. Tutamekeni okulesha eendjovo daKalunga. Tutamekeni okukuna nawa. Ndatu ulike iiyimati iwa kwaava veli pominghulo detu. Ngaashi hatu tungile nande kwashi hatu popi etitano la djako. Kutya ouyelele wounyuni oshilando sha tungilwa konduda noshita shiwa pokuholamo. Iinima ei to ningi nena. Ovanhu ava veli momudingonoko unene ngaashi koshiwana shokomongula osho. Ohatu dulu okukuna mombuto ya kaka. Onghee tukendabaleni ngaashi tashi shiwa opo tuxupife oshiwana shokomongula. Ounona avo vashona ava veli megrade 2 naava vashona eke tava nyama. Wamona ngoo ounona vashona paife kutya eshi eke to ningi osho eke hayi kuetekele. Eshi eke to kendabala keshe nee kutya ngoo oho popi wafa shike nako osho eke taka etekele. Kandaka kopinga ike. Ombuto oyo wakuna yo ngaho. Ta aye omupulakeni osho nga nee shili nga nee ngano ndati kutya tangi tangi sho tuyadha uli po channel 7 oshiwambo radio ndjika yeli ngekwatakanifi lyovakriste aveshe mono tuli mo nga nee nokuli tate Martin Kauko ota ka gandja ongodhi ye nokuli keshe uuni nouyaka kukeshe ngoka tiyadhe nepulo nenge ena omayele nenge ahala okuwedhelwako opo uvule okukala wekempula natango nawa ngele tashi keya kushino koshitopolwa shetu nenge tutye koshipalanyole shetu eshi to kunu osho to teya. Ano eshi to kunu osho to teya. Yes. Eshi ike to kunu osho ike to teya. Apa ike to kunu opo ike tapu mene eembuto doye. Ngeenge wakunu moshipale omo ike tamu mene eembuto doye. Ngeenge wakunu mondjila omo ike tamu mene eembuto doye. Ngeenge wakunu omapungu, omapungu ike taa mene. Ngeenge eenanga, eenanga ike tadi mene. Ngeenge iilya nodilaadila tutamekeni okudilaadila ngaashi aakulunhu. Nodilaadila epakanona. Nodilaadila ali ngaashi wali wadilaadila onghela. Ovanhu vahapu ovena aagundjuka vahapu eshi wete iinima onghalamwenyo davo itadi shendje. Ovena okudilaadila kwinya kwoshiunona. Omunhu okuli keedula dili 30 nasha. Ma ota dilaadilike ngaashi okaana. Kushali kaana nokukaana nokuunona ito shunako vali kuna lifiku ushuneko. Dilaadila ngaashi omukulunhu ngaashi Paulus ta popi. Tati ondali hai dilaadila ngaashi okaana. Ndandene ngaashi okaana. Ndandiyeleka iinima aishe pakanona. Ma paife eshi ndakula iinima aishe yopuunona ondi fiyapo. Tufiipo eendunge duunona. Ndatutamekeni okudilaadila iinima yopaukalunga. Dilaadila Kalunga. Koima okuna epangulo. Ngaashi ondjovo twali twalesha tete titano lotete taiti natu ningeni aishe. Tulongeni ngaashi hatu longeni. Natu enjoyingeni ounyasha wetu. Maar natu dimbwa kutya Kalunga ote ke tu etela aishe mepangulo. Inatu dilaadileni ali iinima yokuipula nokupulapula omatita kutya, aanhu ava vomeengeleka iinima yoshiveveike. Iinima yo olye naanhu aileko keulu olye aileko yeli ano ude kutya okoima okuna oyeli. Dilaadila ngaashi omukulunhu ino dilaadila ngaashi okaana. Dilaadila poendodo oyo djapo ilundulula ove ike mwene just up to you. Ove ike mwene una okuilundulula. Pikufa ponghatu imwe, piteneke ponghatu ikwao. Maala ongenge to dilaadila ngaashi omukulunhu. Mangenge wa dilaadila ngaashi okaana. Ashili. Okaana ka dulu kupenduka ke mumbo. Ngenge walesha ondjovo ei twalesha ya Korinto, minote da yone mutu. Tuli ngoo nawa natango. Aakorinto votete oshikapiteli oshitilongo noshititatu. Ngenge walesha verse 11 nentango ndikukapo 12 opo. Kuti okuna vamwe okuna vamwe ilo enghalamwenyo yokunona oto dulu okuidilaadila ngaashi omunhu aya poshisipili. Pesipili eke nduti italele mesipili. Ndee ta dipwa adimbwa kutya okwa tya ngevi moshipala. Osho nana. Enduke dunona. Okaana otaka dulu okupenduka muumbo ke meshumbafa javukumuko. Kokayasha. Kaya mepya kutya no kaine kwa tuwa tulondenyo tuwa tuyeni kongeleka ilo tuyeni kodoropa. Moshipala shako inaka koshama. Enduke dunona. Ovanhu vamwe akendabala nokudiladila ngaashi unona. Osho nana. Ethimbo letu tate Kauko ndete kutya olya shika nga nee peshilo tuna kwasho entenga nee dhili ndatu inandi puka moka. Nenge entenga nee dhili dhili nga nee shasha okuna nga nee dhili nano. Tukali nga nee twamana. Onkee ano mano twatu shapo efindilemo nga nee niitya yashuuni na unene tuu twali tatu popi kombinga yo omukuni. Omukuni tuu oshipalanyolo shetu. Omukuni. Ya, eyelele lyomukuni. So meyako twali tupopi kutya eshi to kunu osho toka teya. Peyelele lyomukuni nee okufatula kutya Ano ngatu popi lyonkuni ne pethimbo ndino. I mean onkuni oje pethimbo ndino. Ngatu popi onkuni. Onkuni ngaashi nee shatu popi nena atu popya onkuni omupwiikini keshe nakeshe ike wene onghalamwenyo oye onkuni oye nombuto yaye meke laye noye mwene taolola kutya ota kunu peni. Keshe umwe ove mwene to kunu. Inatu taleni ali konkuni okwe itatokwa kuJesus. Ndele natu taleni kusevene. Epuko letu ngeenge otwa tameke okukuna poima pwapuka. Ngeenge owa tameke okukuna momamanya, it's your own problem. Ngeenge owa tameke okukuna meendjila, epuko oloye mwene. Oveke mwene uli po. Neembuto doye ngeenge inadi mena, ngeenge oda shomonwa po keedila, oupyakadi woye mwene. Kuna apa pena kukunwa. Ano ove omukuni. Oshinana. Onghee kendabala uxupife nde to kendabala nde to to mono mongushu yombuto ei to kunu nokutya ouna okuikuna peni nelalakano kala una elalakano kutya oshili ondala ombuto ei handi kunu idalele nge oiimati iwa ndee tai imi lwefele ndee tai imi lwomilongo hamano ndee tai imi lwomilongo nhatu opo ndi dule okulikola oiimati. Shala kutya ngeenge ino owakunwa ike tokunwa ike tokunu shaashi una ombuto oupyakadi owoye mwene oove omukuni nombuto ei tokunu oyoye ndee niidjemo ei taidimo oyoye niimati ei tokateya oyoye eshi tokunu osho tokateya. Oshinana. Ewa aye oku tate nanditye tangi tangi kupata ko ngaa nee negalikano nongele shapo una po ngaa nee iitya ili itatu ine ndjino to thigilitye omupulakeni shaashi tupandula ngwatala komalungula mono sister Toini N Mutota tatumbula kutya things that we do today will be our past that will affect our tomorrow. Oshoshili. Onghee oitya yange yakunina handi popya apa nditumbuleke shapo handifa handi imone moshiingilisa handi ti don't let your, your today to spoil your tomorrow. What do eshi to ningi nena nefa shi spoil efiku loye lomongula. Onghee take care of your today so that your today will take care of your tomorrow. Amen. Tangu nene natu galikane nyaike shapo mangi natu galikanile ngenge manga shadi kandjongodi yange mandiningi po ngono ka findile mo kashi pashi tatelela natango natu galikaneni. Tate natu kupandule natu kuhambelele monguloshi yonena. Totukumaida tutye efimbo tali endelele nde exulilo kwaava twashiwa oshili nava tuli mouyelele nali tuwanga ngaashi ovanhu vomomilema. Atuilikane eendjovo doye doshili Jesus Kristus. Ombuto yatupopya apa Kalunga kange imene medu liwa iwile momitima detu nde tai indjipalelemo taimenekemo nde taidala oiimati iwa Kalunga kefilonghenda. Twala okupopya twala okuhokolola mwaishe mala molwefimbo itatu shi dulu. Mala ve Kalunga koshili Jesus Kristus novo omufatululi womuule fatululile omupwilikini keshe ali tapwilikine onguloshi yonena. Eendjovo doye odoshili nodishi okuinekelwa. Tangi Kristus aKalunga velula ava tava vele amena ava tava ende tala miipangelo tala meedolongo hamba ina omwenyo eululo omivelo muna vamwe valundilwa vamwe va popiwa nai vamwe vapewa oibofa kaishi yoshili vaamena Kalunga kefilonga nadilo vayululile omivelo vaningile ondjila Kalunga kaIsraeli. Amen. Amen. Ewa na ndikupisha omito tate. Ndishekesha po okuyandja ongodi yange ama ndishiivifa ngoo nee kutya shapo mutu ngeenge omwene okoshihala atu imeni ngoo natango mutu etitano taliya ngoo nee neshiivo ava tale komalungula nokopage yange oko okuna eposta liliko lo gospel show vatela ngoo nee iliko molwaka taiya ouyelele aushe opo uli ngodi yange 081 4 1 5 7 kexulilo 081 4 1 1 1 1 1 7 kexulilo 081 4 1 1 1 7 oyo ngoo nee ndishi okulongifa mombwelangadjo Oshinana. ikwao it's my personal account. Oshinana. Yalo okutya ondinekela tukashakeneni moshikando tashi landula metitano taliya programa yo Yo music. Yo music atukaleni tulyeni pamwe tuyengo netwiindjo ingeni si atupwikineni natango koshimaliwa oshiponga nomolomakaya endjila adishi naditalele ko Livingstone. Ya shapo poshupi nge tashingane mo masiku eli gatano ga Malta po Livingstone. O gospel o show yashikelera njo. O gospel show yalongekidwa kutate Martin Ukunde. Kuifana ngoo ne Aaholi aveshe vogospel otaku kala kuyadi kuna vaimbi va yooloka. Eh? Onguloshi yetu. Utikete wapita ngane nengo ngiini ndangano Utikete katiketa handi tutameke okulanda nale. Utikete opo veli nongenge wadenga ngodja ndidulu okukwetela ngaashi mongula onda manguluka lela handi deliver utiketa yemve. Poshivelo ile okatikete okena 50. Ah, ve VIP ovena 100. Koshivelo nako otaku pitwa ko 50. Kulongekida ngoo nee omuna oinyangadalwa ihapu tai kaningwa. Muna omafindano, t-shirt, u-USB, u-CD nomaano ahapu ahapu alongekidwa. Oshipu okuninga ngoo nee kutya otwa ninga efimbo tuli koshi yocorona. Ngeenge corona okwa djako, evangeli nali ye komesho. Osho naana. Na tukupandula natu okuteelela nimo oshiwike tashiya metitano. Ondinekela kutya omupulakeni opo tatushulile maka mesiku lyonena moprograma yetu atupopi oprograma omunyasha nefimbo lopaife. Konima yeminute dili ndatu tandi ka kala ndili mombepo natate pastori atupopi tate pastori tate pastori John Kaulumbwa tetu lombwele ngaa nee shi shuhala kohangwena mesiku lyonena tutukakala nee kuna ekangha otaka tulombwela ngaa nee kombinga yekangha ndjoka yali lili atupopi kohangwena mesiku lyonena. Na ngashingeyi opo tatu shulile mano na ino pumbwa okukala wa zapo nande nande.